Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV? Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 23 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2024. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ twambe ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Spika wa mbunge ya Kitui kũweta ta mbunge nĩmaekeie silikalĩ ya Kitui aikũlya nayo ĩmaekee. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil kũkũlya amũika mose ivandĩ kũkĩlya wasya woo ũsakũaninĩ wa 2027. Ene nthĩ Mombasa kwonany'a kũema kũanĩwa kwoo ĩtina wa tikiti wa ngalĩ kwongeleka. Na nthĩnĩ wa livoti syĩ mwanya mwaka ũũ wa 2024, twĩkunĩkĩla kaũ silikalĩ nene na kĩneene Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwasya kana ta mbunge nĩmaekeie ũkava wa silikalĩ ya kaunti ĩsu ungu wa ũtongoi wake Ngavana Julius Malombe. Aikũlya ũkava ũũ wa silikalĩ ũmaekee, Kinengo nĩwaweta kana ĩvinda yĩĩ yĩthĩawa yĩ ĩseo ya kũthiana maũndũ ala mekĩkie, ala mekĩkie naĩ masiw'e malũngwe, na ala maseo mayĩendeea na kwĩkwa. Octobius Mbithi ena ĩlivoti mbeange. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩweetya ũekeo kwĩ ũkava wa silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Kitui. O ta ũu ayenda aekewe nĩ ũkava ũũ wa silikalĩ ya Ngavana Malombe nthĩnĩ wa ũtũmani wake wa kwendea ene nthĩ sikũkũ nzeo. Nyie kwa niaba ya County Assembly of Kitui, nĩtongoesye County Assembly of Kitui, ĩthĩa ve vandũ, Father, na ũvoe mboya mwiso tũvoe, ĩthĩa ve vandũ ithyĩ ta County Assembly of Kitui, nyie speaker nĩ namba ĩmwe na MCA maitũ mevo, ĩthĩa ve vandũ tũvĩtĩisye county executive itũ kwa nzĩa ila sitaĩle, matongoeswe nĩ gavana witũ, nĩtũkwasya nĩ pole mũno, ithyĩ tũnakũnaa maũndũ asu kwa ũthũku. Na pia ĩthĩa ve vandũ county executive ĩtongoeswe nĩ gavana witũ, vandũ ĩtũvĩtĩisye kwa kaũli ĩmwe, nĩtũkwasya nĩtwamekĩa twĩkale ta nyũmba ĩmwe, wĩse kwĩthĩa family ya Kitui County Government nĩyĩthĩa yĩ united. Kĩla tũkwanzĩa kũvũana, tũvũana, tũvũane, tũvũane. Kĩla mũndũ ningĩ twa mwanasiasa, andũ maitũ momĩe. Kangu vaa Doctor Musyoka wĩse kwĩthĩa ve ndawa. Kũla ndakata kwasya Kanyengia kwĩthĩa kwĩ ndawa, malelũ mekale naĩ na kũithi ũndũ ũngĩ. Twambĩte nesa. Aineenea kyathĩnĩ kya mũtwaano wa MCA wa ward ya Kyũlũnĩ Matthew Vũthĩ, Kinengo eweta mwaka ũũ wĩ na mathĩna maingĩ na nzĩa ila inatũmĩkie nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa mathĩna asu kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ iinatanĩthya kana kwendeesya ngalĩko syonthe ila inakonetw'e vo. Nĩngwenda kwasya kana mwaka wa 2024, ve kĩseve kĩlikie katika Kitui County Government, wesa kwĩthĩa ikwenda kũkĩlya maema na andũ malikwe ivuti metho na angĩ manzie kũvũana. Ĩndĩ ngwenda ũkũlya andũ maitũ ma Kitui, ithyonthe twĩ ma Kitui, mũtũvoee kĩvuti kĩu kyũkie na kĩseve kĩu kyũkie kĩvetangwe, wĩse kwĩthĩa Kitui County Government ve na mũuo, tũthũkũme andũ maitũ nesa. Siasa nĩsyanzĩe. Kwĩ andũ manzĩe siasa ya 2027 na makwamũa kana ũkambeini ũnyuvwe Kyũlũnĩ, wenda kwasya Vũthĩ nĩ mũthũku, nũkũvũa ngavana. Zaka nĩ mũthũku kũla vo, nũkũvũa ngavana. Ndakata nĩ mũthũku. Yu andũ mengĩ me kũũ nza manzĩe kũkũna siasa. Na u siasa syoo menda kũtenganĩsya County Government of Kitui, mavũanie MCAs na mavũanie na ngavana. Nyie ndonya kwasya twakũna kĩu, wĩthĩa nithyĩ tũkwĩnũva. Nĩwendea ene nthĩ ma Kitui sikũkũ wa kwaĩla, aiweta masikũkũ aa ma kũkĩlanĩlya mwaka nĩmeũtetheesya vanene atongoi kũkunĩkĩla na kũthiana kĩla kĩtonya kwĩthĩwa kĩnaendie naĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo mwakanĩ ũũ ũũthela, kũlũnga kũla kũlũngĩka na kũtanĩa kũla maneekie nesa. Ayongela kana ũtongoi mũseo nĩ vala atongoi methukĩanĩasya na vala valika kũema kũeleanwa mayĩtany'a ũekeo. Atongoi monthe mathũkũme me mwamba maũnengae ndaĩa, ikwĩthĩa ithyonthe twĩ ma Kitui, na ithyonthe twĩ ma serikali ya Kitui, na kĩkatiba serikali ya Kitui nĩ andũ ma Kitui. Serikali ya Kitui ĩna atongoi ala twĩ namo. Andũ ma Kitui kwa kauli ĩmwe nĩmasakũie Doctor Julius Makau Malombe kwa kula mbingĩ vyũ kwĩthĩa ngavana wa Kitui. Na andũ ma Kitui pia masakũa ma MCA 40, na ma MCA angĩ 20 molotwa. Nyie nĩngũkũlya vesa kwĩthĩa vena ũthũkũmi wa vakuvĩ wa ngavana na executive yake na pia ma MCA maitũ monthe, na tũiketĩkĩle andũ makwenda kũtwingĩanĩsya. No kyathĩnĩ kĩĩ vala nake MCA wa wadi ya Tharaka kũya Mwingĩ Mũthengi Ndagara kwa ngalĩko yake ũkũweta mbunge ya kaũnti ya Kitui yasakũie spika ũla mũseo vyũ, ũla wĩthĩĩtwe atongoesye mbunge ĩsu kwa nzĩa mbaĩlu, nĩ wathana kũmũtw'ĩĩka nthĩnĩ wa ũtongoi wa mbunge ĩsu ya Kitui kĩthitonĩ kya kũendeesya ũtongoi wa kaũnti ĩsu na mbee. Wanasema mti mzuri ndio hupigwa mawe. Na spika, wacha nikwambie, Biblia inasema barabara yenye inaenda kuzimuni inakuanga na watu wengi, lakini barabara yenye inaenda mbinguni ni ya watu wachache. Hao ndio watu ile tunaita the voice of reason. Whenever you see watu wengi wanaenda hivi, ujue mara nyingi wanakuwa wamekosea. Lakini wale watu wachache ndio wanakuwa kwa ile njia ya ukweli. Kwa hivyo usitingizike. Huyu kijana yetu spika, wakati tulichaguliwa kama vijana pale, tulisema tunataka tuongozwe na kijana kama sisi. Na we chose the youngest speaker ever in the entire country. Na nafikiri ndiye kijana yule speaker amechaguliwa in the entire world, kijana mdogo sana. Nimrod Mbai. Nĩ kyathĩnĩ kĩla o ta ũu kĩivikĩtwe nĩ mũmbunge wa Kitui kya wumĩlonĩ wa sua Nimrod Mbithuka Mbai, ũla nake ũthingĩlĩĩle vata wa atongoi kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana mwene nthĩ atetheke na ũtongoi ũsu. Mũndũ ũkwĩka ũndũ ũtũtethye ithyonthe, ala tĩmwendete na ala tĩtamwendete, telĩtwe mũkũne ũkũlĩ ithyonthe, ta kana kaitũ ĩ. Ũtw'ĩko. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩ ta wa Octobius Mbithi. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil nĩwakũlya amũika ala meanĩĩtye myaka ya kwosa ivandĩ maĩkĩĩthye nĩmekĩa vitii kũsyosa, no kana kũĩkĩĩthya nĩmevanga nesa kũneena na wasya woo ũyĩw'ĩka ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Aiweta ivandĩ ii nĩsyo license ya mbee ya kwĩkony'a na ĩseso ya ũnyuvani ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvĩ ya ũnyuvani yũkĩte kwambĩĩa. Basil nĩwathuthya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya Kĩsimisi na mwaka mweũ, na mũno mũno mateleva maĩkĩĩthye mainatwaa ngalĩ meamile, no kana kũsiĩĩa kwĩkĩa mathayũ ma akuwa mũisyonĩ, vala o ĩngĩ wenda asyai methĩwe me ngũnũ yĩ syana syĩ mĩsyĩnĩ. Aiweta tamu wa mbee wa kĩsomo wa mwaka wa 2025 wĩ o konanĩ. Benjamin Mwaka na ĩlivoti mbeange. Basil nĩwakũlya andũ methĩwe ngũnũ malelũnĩ, vala wathuthya atwai ma ngalĩ maikatate kũtũmĩa nzovi, no kana kũsiĩĩa mĩisyo mingĩ ya mbanga ila syĩkĩmĩaa mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ nĩwĩsĩ kwĩthwa syĩndũ mbingĩ, mũno mũno mĩisyo ya mbanga sya lelũ, nũndũ nĩ ĩvinda ya andũ kwĩthĩwa maitananĩa me vamwe. Kĩla ndonya ũtavya andũ makwa, tafadhali, ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ, twĩthĩwe ala me na ngalĩ meũtwaa ngalĩ, ndũkatwae ngalĩ wĩ mũmile. Nũndũ nĩmwĩsĩ mbanga mbingĩ sya malelũ sietawa na andũ ma maitwaa ngalĩ, mũno mũno mũndũ e mũmile kana aĩte o syĩndũ itonya kũ affect nzĩa kana ũtwai wa ngalĩ. Ĩngĩ nĩwathuthya asyai maikalekeleelye syana syoo ĩvindanĩ yĩno, no kana kũsiĩĩa syĩko sya eĩtu ma sukulu kwĩtavw'a kumana na mĩvũavũano maũtanunĩ ma Kĩsimisi. Syana nivingĩte masukulu, na ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya mũsyai kwosa mwanya wa kwĩthwa e vakuvĩ na mwana, nĩ kenda wĩthĩe syana sitũ syavingũa sukulu nesa. Tũikwenda kwĩw'a ngewa sya eĩtu kwĩthwa me aito na maũndũ ma mũthemba ũsu. O anake ma mũika, nĩngũmea kwa ndaĩa, tũikatate kwĩtĩkĩla kũsumbũa eĩtu mũno mũno ala me sukulu nũndũ wa kwĩthwa mala maingĩ ta yu kũvingĩtwe, nĩtwonaa eĩtu ala meũsoma maikotha kwĩthwa me aito, na isu kana maũndũ asu ti maũndũ ala tũkwenda ta twĩ ndongoi syenyu, na ta andũ mekwenda, kana ta nĩ mũndũ ũkwendea kĩsio kyakwa kwĩthwa kĩendete mbee. Nĩwalũmĩlĩĩlya ena mĩvango mĩseo ya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a kĩlĩonĩ ũmbunge kyake ĩvindanĩ yĩla masukulu meĩthĩwa maivingũa, vala wakũlya silikalĩ yĩikaselesye ilovia sya NGCDF. January ivingũa sukulu kwĩthwa issue sya bursaries. Tũivika ĩvindanĩ yu, nĩngũtangaasĩa andũ makwa ĩla ngũmanenga bursary, nĩ kenda wĩthĩe ala meũsomea sukulu syĩ vaasa, vatonyekana wĩthĩe sukulu bursary twatũma kũla kwĩ masukulu. Ku nĩ kwĩanana na kwethwa kũte na kũselew'a kwa mbesa, o mwĩsĩ serikali yitũ yĩthĩĩtwe ĩiselesya mbesa mũno mũno sya maũndũ ma maendeeo na maũndũ ma kĩsomo. Eweta mwaka ũkĩte vakethĩwa vata mũnene amũika kuma Ũkamba na nthĩ nima meyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, vala wathingĩlĩla kĩĩ kĩmũnenga vinya mwingĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka masembanĩ make ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. O twĩsĩ nĩ ĩvinda ya wĩa, lakini o vaendee no mwona Kenya ũndũ vailyĩ. Kwoou no ngũtavya Akamba vala maĩ, twavingũa kwosa kura, andũ maitũ mose kura kwa wingĩ, na ĩndĩ andũ ma mũika ala maminie masukulu osai ivandĩ, nũndũ ũte na kĩvandĩ ndũnewa mũtĩa kura, wĩthĩe myaka yũkĩte kana ĩvinda ya ũsakũani yavika, nĩtwaũngama na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nthĩnĩ wa kũkomboa nthĩ ĩno yitũ na kũnengana ũthũkũmi ũla waĩlĩte kwa kĩsio kitũ kya Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Amwe ma amemba ma kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩmavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya President William Ruto ya kũvĩndũa nzama yake ya maminista, vala maweta kũvetanga Salim Mvurya kuma mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na kũtwawa ũla wa mathaũ nĩ kũtũnga wĩa ũla ũnakũnĩte na ĩtina. Atongoi aa nĩmaweta kana vai vata wa kwoloota makamishna ma IEBC, o ta ũndũ imwe sya ndongoi na mũvĩa wa koti wĩthĩĩtwe wĩsukumĩĩa kwa kĩla meweta kana makamishna ma nzama ĩĩ nĩmethĩĩtwe maitũmĩka vanene nĩ imwe sya ndongoi kũtwaĩĩsya ũkengani kana ũng'ei wa kura. Angelina Muse ena ĩlivoti mbeange. Matongoinĩ Odinga Rindiki, na ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma isionĩ kwĩ Raila Odinga, amemba ma kyama kĩĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũweta kana maũndũ ma ũsakũani nĩmethĩĩtwe maitwaĩĩsw'a kwa ũkengani kwa kĩlungu kĩasa, ũndũ ũla ũtumĩte kũikũsĩwa mĩatĩanĩo na mathayũ ma ene nthĩ kũvikĩĩa kwaa. Nĩmakũlya mĩvĩa ya ũseseei ya nthĩ syonthe kũsisya maũndũ ma ũkengani ta mũisyo mũnene kwĩ ũseseei wa ene nthĩ, vala maweta kana vai na vata wa nzama ĩĩ kwĩthĩwa kana kũsakũwa kwa makamishna eũ nĩ kumana na syĩko sya ũkengani kĩla ĩvinda. Ĩndĩ mĩvĩa ya kĩmbene ĩvikĩe kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya ya kũũngamĩa ũsakũani vaa nthĩ ya Kenya. Saa hii tubadilishe katiba, tung'oe IEBC, tu open mambo ya kura Kenya hapa, iwe ni mambo ambaye hata private sectors wanaweza kuparticipate hapo. Tuko na kampuni mzuri kama Price Waterhouse, wale wanaweza kusimamia uchaguzi na wakafanya hiyo uchaguzi vizuri sana kushinda IEBC. O na ũu wĩvo, nĩmavũthĩĩsya vanene kũsenzw'a kwa amwe ma maminista na kũtwawa mĩvĩanĩ ĩngĩ, vala maweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyeetie ũkũno mũnene kwĩ ĩlembeta ya kĩsũanĩ ĩtina wa Salim Mvurya, minista wa ũtandĩthya, kũthamĩĩsw'a mũvĩanĩ wa mathaũ, vala makũlya Mvurya aendee na kũthũkũma mũvĩanĩ wa ũtandĩthya nĩkwĩthĩwa nĩũtethetye wĩa mũseo kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Tungelipenda Mvurya abaki hapo hapo, sababu vile nimesema mwanzo, Mheshimiwa Mvurya ni mtu mmoja ambaye ametusaidia sana. Kwa siku hiyo chache amekuwa katika hiyo ministry. Anawekwa blue economy, mara kidogo amewekwa trade, mara kidogo amewekwa sports. We don't need that. Hatutaki hiyo. Walete Mvurya katika hiyo kazi alikuwa akifanya, kwa sababu Mvurya is a personality, not a playboy of Duruma community. O na ũu wĩvo, amwe ma amwaitũ na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩmakũlya mavikĩĩe kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya silikalĩnĩ, vala yu makũlya mũvĩa wa maũndũ ma mĩvaĩ ũvikĩĩe kũsakũĩwa minista kũthĩnĩkĩa mavata ma amwaitũ na syana sya eĩtu. Tumeshangazwa sana kama kina mama. Ni juzi tu president alikuwa amechagua waziri. Hata hawajamaliza mwaka. Wala hatujasikia watu wakitoa malalamiko. Na sasa ni miaka 10 na wakati wana campaign wanasema wanaenda ku implement two-third gender rule. Wana campaign on the platform ya kuenda kupatia kina mama nafasi ya kazi. Lakini unapata wakiingia pale wanatusahau kabisa. Sasa president anatoa Honorable Margaret Nyambura, ambayo amepewa waziri juzi, anampeleka kufanya kazi kwa nchi ingine ambayo inaitwa Ghana. Na sisi tulikuwa tuna expect yeye na kina mama wengine wapewe nafasi wa kufanya kazi hapa. Rais wetu, at least tuangalie hii uongozi wa kina mama pia wapewe nafasi. Nina sababu ya kusema hivyo, wapewe nafasi, kwa sababu mama akiona kitu ambayo inaenda bali sivyo, atasikia kama vile huwa anasikia uchungu ya kizazi. Ndio maana mimi naomba tu hapo kwa uongozi wa mama pia waangaliwe, pia wapate nafasi, wapate fursa ya kupata hii uongozi ili wanaweza kusaidia wananchi. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kĩla mwaka nĩtũkũseũvĩasya na kũkũmbanĩsya ngewa syĩ mwanya. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mwaka ũyũ wa 2024, nĩtũkũmbanĩisye ngewa kĩvathũkany'o syĩ mwanya. Na katĩ wa ngewa ithi, ĩmwe nĩ kana President William Ruto na Rigathi Gachagua nthĩnĩ wa savalĩ ya kũmantha ũsumbĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu, maĩ anyanya anene nthĩnĩ wa kĩkũngũ kya ũnyuvani ũũ, na ũla vaĩ na kĩvalũa kĩnene mbee woo kya kũsindana na President ũla waĩ kĩvĩlanĩ Uhuru Muigai Kenyatta, ũla watw'ĩkĩte mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũtetinĩ wa ũsumbĩ ĩvindanĩ yĩu. Nĩ myaka ĩlĩ kuma moosa ũsumbĩ, maseũvya silikalĩ na mambĩĩsya ũthũkũmi. Kĩvindu, ũthũ vamwe na ũteti wa ngavana nũneyumĩlilye mwakanĩ ũũ, kĩla ũmwe aitũla mũtĩ ũngĩ kwa maũndũ kauta, ala nĩ vamwe na ũvũngũ, kũkeũka mwĩw'ano wa makũũ, ũlũsani na ũteti wa kĩ-mbaĩ. Ĩtina silikalĩ nĩnesie kũmũvetanga Gachagua kuma ovisinĩ na kũvingũa vyũ nganda sya kĩ-ũteti ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ. Nĩ nthĩnĩ wa maũvoo me mwanya, wĩ nake Benjamin Mwaka. So help me God. So help me God. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais. So help me God. So help me God. Vaa nĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu, President William Ruto na Rigathi Gachagua, mũnini wake wa mbee wa President ĩvindanĩ yĩu, maia kĩthitũ kwosa ũtongoi. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be a friend of William Ruto. It is appropriate to single out for special mention the chair of the IEBC, Wafula Chebukati, for standing firm, resisting bribery, resisting intimidation, and resisting blackmail, and doing the right thing. Na myei kauta kuma moosa ũsumbĩ, President Ruto na Gachagua maĩ mwaki wa kũotea vaasa kwĩsĩla ndũũ ndũmu kũkitana na kĩuutani kya maandamano. Mbee ma ũlei ma atei ma ngwatanĩo ya Azimio ala matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kũleana na ũsumbĩ wa President Ruto vamwe na mĩao na mĩvango mĩthũku ya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? Watapata chochote hapa? Gachagua nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ yake ũtongoinĩ anaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na ĩveny'a o na yĩmwe ya kwendekethya ũlei kwĩkony'a silikalĩnĩ. Na ĩvinda yonthe aĩ ngũndũ kũĩkĩĩthya ti Raila kana Kalonzo manathengeesya maaũ mesanĩ ũneenany'a ũũ na President o na vanini. Anapita kwa rais wa Tanzania, umuongeleshe rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi. Ni sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM, anafukuza hawa. Is he genuine? Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo. Yeye akija, anatafuta mambo ya familia yake. Yeye akija, hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Na kuma mwambĩĩonĩ wa mwaka mũvĩtu, ĩvindanĩ ũneenany'a wa NADCO kwĩsĩla nzama vamwe ya ũlei na silikalĩ, na ĩla livoti yake ya mũthya yanenganiwe kwa President Ruto na Raila Odinga, Kwa kũvikĩĩa mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ, ũnyanya wa Gachagua na Ruto waĩ mũvalany'e kwa vanene. Mwana wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga mbatũkanunĩ sya silikalĩ nĩweeyumĩlilye vanene, mũno mũno ĩtina wake mbee kũtangaasa akethĩwa ayũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya AU atw'ĩkĩtwe nĩ silikalĩ. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali, awe na ofisi kubwa, tumtengenezee tarumbeta kubwa, awe anasema asubuhi, serikali imekosa hapa, jioni, serikali imekosa hapa. Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. What we say, somebody who has been bitten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. Azimio iko tayari kuongea. Wacha nani, Kimani Ichung'wah ongee na Kalonzo. Na huyo kaa kando, Ruto akae kando, Raila akae kando. Ateo watũkanu wa President Ruto na Gachagua wambĩĩe kwĩyumĩlya akeete me mweinĩ wa kana, Gachagua ĩleana na ĩtambya ya silikalĩ kũkuthwa ene nthĩ kya vinya mawĩkalonĩ moo vakuvĩ na mbũsĩ sya Ilovi ĩvindanĩ ya mbua ya wanangĩko. Kelĩ nĩ kumana na mũũngamo wa Gachagua wa kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa Finance Bill ya mwaka ũũ wa 2024, na ũla wekiwe ĩtheka nĩ President William Ruto ĩtina wa kũleana naw'o nĩ ene nthĩ kwĩsĩla kĩuutani kĩnene kya maandamano ma mũika wa Gen Z. To the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been touched. There would have been no mayhem. But they slept on the job. It had to take people to die, property to be destroyed, protests across the country for the president to know the truth of what the people of Kenya feel. Na nĩ ĩtina wa muutĩa wa maandamano aa ma Gen Z, vala President William Ruto, ĩtina wa kũvunzya nzama yake ya maminista, savalĩ ĩĩ ĩimũtũla mũtĩ mũnini wake kwa kũumanĩa silikalĩ na kũkwata mbau maandamano aa, vala yu walasimĩkie kũmantha wĩvitho mokonĩ ma mũtongoi wa ODM Raila Odinga na kũseũvya silikalĩ mpya ya broad-based yĩ na anyanya ma Raila Odinga silikalĩnĩ nthĩnĩ. Tutapiga start tena na tutahakikisha ya kwamba ile serikali tumefanya nayo kwa miaka 2 imetufikisha hapa. Sasa tutaanzisha serikali ingine ambayo itatupeleka mbele. Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, "Tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wanajua." Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Na ĩtina wa President William Ruto kwĩsĩla kwa mũtalatala wa kũmũveta Gachagua kuma ovisinĩ, nũnesie kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ na kũkĩlya ĩvyũvĩ ĩnene ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. A decision has been made that Rigathi Gachagua is no longer useful to this administration. He is a spent cartridge. His work was to help fight Uhuru Kenyatta and get President William Ruto to power. And thereafter, he is of no use. So he should be dispensed with and somebody else can be appointed against the will of the Kenyan people. When you look at the speed at which Rigathi Gachagua is being hounded at office, it's like the story of Simon Makonde. You remember that story? One who died, who was born on Monday and by Sunday he was buried. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote, hatutabaki. Yu Gachagua, ũla kuma tene wamũkanĩtye President Ruto ĩũlũ wa nzĩa ĩno. Hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. Eweta mwambĩonĩ wa mwaka ũũ Imbya ũkĩte akatangaasĩa aatĩĩi make na ekali ma kĩĩmanĩ kya Maimbya kĩla mekwatĩĩa no kana kũmantha ũtongoi Imbya wa silikalĩ mwakanĩ wa 2027 kwĩsĩla anyanya Imbya. Hao viongozi wale wako na akili na wanapendana, wanapenda watu wetu, tunaongea. Januari hii nitamweleza vile tumesikizana. The political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. Mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo. Mambo ngapi? Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri, ulikuwa na Biblia, nini, nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni na. Tumesema hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya migawanyiko. Hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ tũsyokethetye na ngewa ĩngĩ yĩ mwanya. Nyie nĩtawa Kevin Kinengo Katisya. Nĩ mũtongoi wa mbunge yitũ ya Kitui. Mbĩtĩkĩlyei mbaitũ nose ĩvuso ĩno, nĩmwendee Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ mũseo wa 2025. Mbaitũ, mwaka ũũ tũũmina, ta kaũntĩ yitũ ya Kitui, nĩtũthũkũmie vala vatonya wĩse kwĩthĩa andũ maitũ ma Kitui nĩtwametee maendeeo. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, tũkosee mũndũ yoyote, nĩtũkwĩtya ũekeo mbaitũ, na ethĩa ve mũndũ atũkoseie, nĩtwamekea. Ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ nĩ ĩvinda ĩseo ya andũ kwĩkala nzĩ, masũanĩe ala maũndũ mekĩkie, angĩ meĩ maseo na angĩ mateĩ maseo. Na ala maũndũ meĩ maseo makwendeea kwĩkwa, na ala maũndũ mateĩ maseo makwekalwa namo. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana maovisaa ma ndeve sya ĩũlũ silikalĩnĩ ya Masakũ mbee wa 10 nĩmatiĩte wĩa, ũndũ ũla ũendee na kũkĩlya makũlyo, yu nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ? Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla maminista mbee wa ana maminĩte kũtia na maovisaa anene mbee wa 10 kũvutwa na kũtia wĩa kwa itumi itekũeleeka. Ĩkũlyo yĩĩ nĩ yĩla ĩtanesa ũkwata ũsũngĩo, nĩyo nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ kauntinĩ ya Masakũ? Na nĩvatonyeka vakethĩwa mwaki ũvw'ĩkĩwe ngũa? Dan Mwongela ena ĩlivoti kwa ũliku nthĩnĩ wa ngewa syĩ mwanya. Mbee wa maovisaa 14 ma ndeve sya ĩũlũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, mevo maovisaa anene kana ma chief officers na ma ministers nĩmaminĩte ũtia wĩa, angĩ kũtiĩthw'a wĩa kwa nzĩa itekũeleeka mwakanĩ ũũ wa 2024. Kũtia wĩa kũũ nĩkũkĩlĩtye maũkũlyo ma nĩ kyaũ kĩũya kĩngĩ ũtongoinĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, nũndũ no myaka ĩlĩ na nusu ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ kwosa kĩvĩla kĩĩ, syĩko ii sya athũkũmi kũsemba syĩendee na ũkũsĩĩwa. Katĩ wa maminista ala maminĩte ũtia wĩa na angĩ kũũngamw'a Nĩ vo Rita Ndungi ũla ũnaĩ mũveani wa malelũ, Doctor Daniel Yumbya ũla waĩ minista mũveani wa ũiiti, Onesmus Mwasya ũla waĩ minista mũveani wa mathaũ, Philip Kilonzo ũla waĩ minista mũveani wa itheka, Joyce Mwikali ũla waĩ minista mũveani wa maũndũ ma mĩtiũũko. For sanity and service delivery in Machakos County to prevail, and for respect to be upheld by the honorable members present in Machakos County Assembly and world of nation over, Rita must go. Instead of the CCM concentrating on how to go and grade the roads, he is concentrating on the mashimo, so-called mashimo here in Machakos. Honorable Speaker, as the leader of minority in this house, I will never sit down and watch things go the wrong direction and keep quiet. Otherwise, I will be declared. There are those who see things happen. Signatures were signed, people signed with a view of impeaching that particular officer. But since now the governor is taking action, the only request we are making, let that officer not come back to the same department. Ngalĩkonĩ ya maovisaa anene kana ma chief officers ala mavalũkĩlwe nĩ ĩthoka yĩĩ ya kũvutwa nĩ vamwe na Collins Odipo, ũla ũnaĩ ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka, Doctor Wycliffe Mienda, ũla ũnaĩ mũvĩanĩ wa ũiiti na asemba ĩtina wake kũthamĩĩwa mũvĩanĩ wa malelũ, Dan Mule na Joyce Kituro, ala manathũkũmaa mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye, Anton Mutunga, ũla ũnaĩ mũvĩanĩ wa ikundi kana cooperative, Joyce Munyao, ũla nake ũnaĩ mũvĩanĩ wa iwanda kana industry and innovation, Zipporah Mutunga, ũla ũnaĩ mũvĩanĩ wa kĩnandũ na atwawa mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũliku ma nzeve, na kuma vau avutwa kuma wĩanĩ. I want to say that, as the Bible says in Ecclesiastes 3, there is a time for everything. There is a time to cry and a time to laugh. There is a time to come in and a time to leave. My time to leave the department as the Minister for Health in Machakos County Government has come. O na ũu wĩ o vo, kũkũsĩĩwa kwa kũtũngwa wĩanĩ kwa ovisaa mũnene Maureen Mwende, ũla waũngamĩtwe wĩanĩ e mũvĩanĩ wa kĩsomo, na Lawrence Ngovi, ũla waũngamĩtwe wĩanĩ e mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana, nĩkũendee na kũkĩlya makũlyo mate na ũsũngĩo ma asu matũngiwe wĩanĩ ata, na nĩ mĩsinginĩ yĩva, na nĩ mĩao yĩva ĩla ĩnatũmĩkie nĩ kenda asu ala maũngamĩtwe wĩanĩ masyoke ĩngĩ kũthũkũma silikalĩnĩ ĩno. Ti ũseo twothe ĩla story vandũ tũisemba nayo na tũinenge andũ opportunity ya ũneena. Let's not only look for the bad side of it. Kwoou tũeke ũsisya o vala vathũku, tũsisye o vala vaseo. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla ve o na yanya mĩvĩanĩ ĩmwe ya silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, o kũendee na ũkũsĩĩwa mawonzu me kĩvathũkany'o ma ũthũkũmi silikalĩnĩ ĩno, ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti. The law is explicit. The giver and the taker of a bribe are equally guilty. Yu metho melekelw'e kwa mwaka wa 2025, vaisũ kana ve ũndũ veũlũngwa, na kana maũndũ ma ũthũkũmi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa mawonzu nĩ kũthũkũmwa na kũlũngwa, kana maũndũ meendeea kwĩkala ta tene. And I'm calling upon other CCM and other chief officers in the county government of Machakos. Learn with this one. Because we are going to be very thorough on any officer who is going to try to tarnish the image of the county. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ene nthĩ ala meũtambũka kuma mũsyĩnĩ wa Mombasa kũthi kũndũ kĩvathũkany'o ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ nĩmoonany'a kũema kũanĩwa kwoo kwa kĩla meweta ngalĩ ta syongelete tikiti savalĩ ilĩ. Kĩsese kya ũkui kya Mwembe Tayari nĩ kĩmwe kĩla kĩusũĩte andũ aingĩ molete lainĩ mayenda kwĩnũka maikakose ĩvuso ya kũtanĩa sikũkũ na endwa moo. Angelina Mose ena ĩlivoti kwa wĩthĩano. Kavindanĩ kaa ene nthĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya sikũkũ, vala amwe maendee na kwĩnũka, nĩ kwa kũsũa wingĩ wa andũ nthĩnĩ wa movisi kĩvathũkany'o ma ngalĩ kĩsionĩ kya Mwembe Tayari vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ene nthĩ ala me savalĩnĩ nĩmalalamikie vanene kwĩthĩwa ndĩvi ya ngalĩ ĩ ĩũlũ mũno kavindanĩ kaa. Bei iko juu kuliko bei ya last year, 'cause saa hii tunalipa 3500, last year ilikuwa mwisho 2800. So, 700 juu si rahisi. Ni pesa nyingi sana hiyo. Nasafiri kuelekea sehemu za Kajiado. Na fare huku today is not okay. Iko juu sana. Kwa hivyo, watu wengi wana ugumu sana wa kusafiri. Magari iko juu, uchumi uko chini zaidi. So, mambo ni magumu. Nĩmakũweta kana aingĩ moo nĩmalasimĩkie kũtia endwa moo na kwĩnũka me moka nĩ kana kwĩsianĩa na ngalama nene. Kulingana na hali vile ilivyo, gharama na vile gharama ilivyo, inabidi nisafiri peke yangu, familia yangu nimeiacha, kwa sababu nikiangalia pia hiyo Januari kuna mambo mengine inabidi tuyafanye, na pia hatuna uhakika na hiyo kazi, kibarua tunachokifanya, hatuna uhakika kama Januari tunaweza rudi ama hatuwezi rudi. Ndio maana inabidi mambo mengine niache pembeni kama familia ibaki, kwa sababu kama ningesema niende na familia saa hizi, familia ya watu watatu, ningekuwa nalipa shilingi 12,000 peke yake kwenda. Ukiangalia kurudi pia ingekuwa 12,000 kurudi. So, ukiangalia pamoja itakuwa shilingi 24,000. Fare ndio iko juu sana, lakini sasa huenda 3,500 mtu mmoja. So, wengine tumeacha familia juu, utapepana mama na watoto, juu utaspend kama 14,000. 14,000 sikukuu cha andalia watu wa nyumbani, unaona? Kwa hayo tunaomba serikali ikaweze kutuangalia upande wa usafiri hapo. O na wĩ o vo, ene ianda maũndũnĩ ma ũkui nĩmakũweta kana ndĩvi ĩĩ yĩ ĩũlũ mũno nĩ kumana na thooa wa mauta kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ. Kweli fare kupanda inalingana na hali ilivyo barabarani. Barabara imekuwa na majaa mingi mingi, alafu hali ya maisha imekuwa ngumu, inapata mafuta imepanda, mafuta imepanda bei. Ndio maana unaona mafare ziko juu. Alafu kulingana na shamra shamra Krismasi, kila mmoja ataka kwenda nyumbani. Unajua ikifika mwisho wa mwaka, kila mmoja atakwenda kusalimia wazazi, inabidi sasa watu wanakuwa wengi. Watu wakiwa wengi na inabidi pia fare inapanda. Sasa kitu ambayo ningependa kuzungumzia, kitu ambayo imetuaffect sana kwanza ni barabara, abiria ya kukaa siku mbili kwa barabara, kuhusu jam hapo ndani ya Mariakani, Bonje, Kiu, hatuelewi ni traffic kazi yao haiko sawa ama what's the problem? Ama ni Mchina hizo diversion zake hajatengeza vizuri, kwa sababu sasa imekuwa inatuaffect. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana amũika nĩmathuthw'a kũendeea ũngama lainĩ wa mbee kwaĩlya ũtongoi wa vaa Kenya na kũthengeesya maũndũ ma maendeeo o ũndũ ũmwe na kũkosoa atongoi anyuve. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Samuel Maĩthya, ũla nĩ mwambĩlĩĩlya wa ikundi ya Kamwana Foundation kũya Matũngũlũ, ũla wenda atongoi kũtũmĩa ĩvinda yoo nesa ya ũthũkũmi na kwĩvetana na ũteti ũte na ũtethyo kwĩ ene nthĩ, na mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ayendekethya vata wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũũngamĩte mwanyanĩ wa kũkosoa silikalĩ. Aneena kĩĩ kũya kĩsukĩonĩ akomanĩte na ene nthĩ kũmanenga lĩu wa kũtana vamwe ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti mbeange. Samuel Maithi nĩneenete na ũkomana na ene nthĩ aya menda atongoi kwĩvatana na ngusanĩsyo ikonetye ũteti kana makaũ ma kĩsiasa na kũlũngala na kũkũna maũndũ matonya ũtethya mwene nthĩ maũndũnĩ makonetye maendeeo. O ta ũu imakũlya amũika namo kũendeea na ũkwatana na kwĩkonya maũndũnĩ ma ũtongoi na matonya ũmatethya. Ĩndĩ ndiona atongoi mayũkita vandũ va ũthũkũma mwene nthĩ. Kĩla kĩvo, ithyĩ ta mũika, nĩ ũkũlya kana atongoi ala asakũe mũkatũthũkũme, kaũ ũsu mũkwetye vaya, kaũ ũsu mũkwetye vaa tũyũwendaa, nũndũ vai maendeeo wĩkũendeea na kũete va na kũu kĩsionĩ. So atongoi matũnge ilĩko isionĩ, mathũkũme mwene nthĩ, nũndũ mwene nthĩ nĩ mũvinyĩĩe. Ndineena ngewa ya mũika 2027, ngewa ya mũika kũvĩndũa ũtongoi. Ũtongoi ko ndũvĩndũkĩa starehenĩ sya mĩandarati, ndawa sya ũlevya, no tĩthiwe tĩ focus, tĩlika makanisanĩ, tĩlũmye ndeto ya Ngai, na tĩkatonya kũi na mbee. Ai menda atongoi ala anyuve kana ala me ivĩlanĩ kũtũmĩa ĩvinda yoo nesa na kũthũkũma kana kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, mailikana kana makasyoka ĩngĩ kwĩ mwene nthĩ kwĩkũnĩa maleve. Kwĩthĩwa isio mbingĩ iyenda ũthũkũmi na maũndũ maingĩ maendee na ũkwama, kĩvo kĩsomo, ũiiti, katĩ wa maũndũ angĩ. Nĩngũkũlya atongoi ala asakũe, yĩĩ ti ĩvinda ya siasa, andũ mathũkũme ene nthĩ, nĩkwĩthĩa ene nthĩ mai na imani namo maimasakũa, na ikakwatĩe yĩ siasa, kũkita kũũ na kũũ maema ũthũkũma mwene nthĩ, nũndũ masukulu nĩnonie no mavinyĩĩe, o na vala silikalĩ no yĩkasĩte o vala yĩkasĩte, na methe mesĩ o ũla ũteũthũkũma ĩvinda nĩ ĩkuvĩ, na wona mwene nthĩ e concern mũno na ũtwĩkĩte ata, waendie akũ, mbona kĩĩ ndwĩkĩte 2027 ĩla yĩvika, na nũndũ ĩvinda nĩyĩkũvika, mwene nthĩ ĩvinda yĩĩ vai ndia. Mbisũ ĩla ĩnauĩaa ndia nĩnakwie. Kĩla mwene nthĩ nĩwene mbee na nĩwĩsĩ kĩĩ nĩ kĩke, kĩĩ ti kĩke. Aimathuthya amũika kũendeea na ũkosa ũtongoi na kũtethya maũndũ ala matonya ũtethya kana kũvĩndũa nthĩ ĩno ya Kenya. Amathuthya aingĩ kũendeea na ũkwata atongoi ma Ũkamba mbau, na mũno mũno ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũendee na ũkosoa silikalĩ ya ũmũnthĩ. Na ma Kenya yonthe makwate His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka kw'oko. Ĩvinda yĩĩ ũendee na ũkwatany'a nthĩ, ĩvinda yĩĩ ũendee na ũsupport mũika, kũsupport Gen Z, makatonya kwĩtha me ũtongoinĩ. Kwoou His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka, twĩũtũngĩa mũvea mũno ta mũika, nĩkwĩtha nũtũkwatĩte kw'oko, na twĩ na imani kana 2027 tĩikew'a kando, ũkatwia vu katĩkatĩ, na tĩketha ĩmwe naku. Navo nĩtũkwatha kana tĩkaũkwata kw'oko mpaka mwiso, mpaka kĩvĩla kyu kya 2027 ũkyose. Kĩvĩla kĩu nĩnĩsĩ wakyosa, Ũkambanĩ nĩwĩthaa mũtiĩle ĩtina. 2027 nĩnĩsĩ Ũkambanĩ tĩketha tĩ mbee, tĩketha tĩ na maendeeo. Otũi makũlya amũika kũendeea na ĩyũmbany'a ve ĩvinda na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, kwĩthwa ũsakũaninĩ wa 2027 mekwatĩtw'e mũno na kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩũsakũa atongoi matonya ũthũkũma ene nthĩ mateũtiĩlwa ĩtina maũndũnĩ makonetye ũtongoi na maendeeo. Mũika, mũika nĩtĩeleanĩtwe oyu ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ nĩneethĩiwe ndimakũlya kana methe mekasĩte, nũndũ nĩnĩsĩ oyu ve ana mũika ala maumie sukulu mate na ivandĩ, na nĩngwĩkwatya kana mweew'a mboya syakwa, na nũndũ nĩnĩsĩ nĩmũkũsyĩw'a, nĩmũthi mbee na kwosa kura, na nĩnĩsĩ oyu nĩmũĩvie ĩvinda yĩĩ kũna ĩvinda ya Gen Z, nĩnĩsĩ ana Gen Z yonthe nĩtũnoĩvie, na nĩnĩsĩ oyu 2027 mũketha mwĩ mbee, na mwatũkwata kw'oko na mweew'a ngewa sya atongoi menyu sya mwose kura, mwose ivandĩ, tĩkaende na ũsongya Kenya na mbee. Kĩla kĩngĩ nĩ ũkũlya amũika, Gen Z, ala meyumĩlĩtye mekwenda ivĩla sya ũtongoi, ala meyumĩsye kũtongoesya mbaĩ yitũ ya Mũkamba na Kenya yonthe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Director ũvongenĩ wa Tourism Fund, Patrick Muthengi, nĩwaweta vena vata wa kũkwata mbau inengo na mĩtalatala ĩkonetye utalii kauntinĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kwongelanga ũkwati na kũkwata mbau inengo kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya ũkwata mbau inengo sya mathaũ na mathekany'a, acting and comedy. Muthengi nũwetie ta ũkũĩkĩĩthya kana nũkũthũkũma e mũamba na silikalĩ ya Kitui ungu wa mũvea wa kĩthĩo na utalii kũĩkĩĩthya kana vena mĩvango ya kũkwata mbau inengo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya amũika nĩmambĩĩa ũkwata ilovia kwĩsĩla inengo syoo nĩ kenda kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ kĩla kĩnaetete vamwe asanii me nguma va nzĩ ya Kenya, kyathĩ kĩla kĩnatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingi, Patrick Muthengi Ng'erena, ũla nĩ director ũvongenĩ wa Tourism Fund, nũwetie ũvonge ũũ ta ũthũkũma vakuvĩ na amũika mena inengo kĩvathũkany'o kauntinĩ ii, no kenda kũkwata mbau inengo ii kĩthitonĩ kya kũkĩlangya mĩkalĩle yoo. Because what we are promoting here is local talent and as well as what we call domestic tourism. So we normally finance activities ambazo zinaelekezwa kwa mambo ya kuinua utamaduni na pia utalii. Kwa hivyo, I want to promise here ya kwamba we are going to work very closely with this team na Mutanu so that we can have more of this within our region, Kitui County. Tupige makofi tafadhali. Kwa hivyo, ukisikia ingine imeorganiziwa, tafadhali sasa ukuje ukiwa tayari. kutumbuizwa na pia kusoma. Ng'ere nũwetie imwe sya inengo ndũanĩ ta syĩthĩĩtwe itokwatwa mbau, ũweta vata wa kwĩthĩwa na mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya kana serikali ya katĩ na ĩla ya mũtiũko nĩsyakwatana no kenda kũkĩlya inengo. Kama kuna kitu Mungu anachochea ndani yako, ukaweze kuikuza. So we are going to have more of this. We are going to partner with them so that we can promote local content as well as promoting our domestic tourism. Naona kuna wengine wanachungulia kutoka mbali, so next time hakuna kuchungulia kutoka mbali, nyote mtakuwa mnaweza kukubaliwa kuingia. But for now, we thank Mutanu for the initiative that she saw it good, akaonelea ni vizuri ili akaweze kutuleta pamoja. Tunashukuru sana, we feel so much humbled. May God bless you. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ Sub-County Administrator wa Mwingĩ ya Katĩ, Justus Kĩvuvo, vala ũthuthisye asyai kũkĩlya inengo sya syana syoo ta ũu ũkathĩĩe kĩsomo kya CBC. Inaweza kukupeleka mbali. Talent inaweza kukulipa. Talent inaweza kukulipia karo. Na kuna watoto hapa nimeona wako na talent. Kama wazazi wao wangekuwa hapa na wajue ya kwamba wako na talent na wanurture hiyo talent, inaweza kuwapeleka mbali. Tafadhali tusidharau ile talent. Nashukuru kwa mfumo mpya wa masomo wa CBC, nimeona mtoto hapa anajua kila kitu. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba hayo masomo yana target areas zile mtoto ana perform very well. Asante sana, Madam Mutanu, kwa kuorganize such an event. I know it is not easy. Your midst, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. So kama serikali tutasaidia mahali tunaweza, na najua pia next time tuta involve pia county government so that together, because the two arms of government, the two levels of government, both the county government and the national government, tunafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuhudumia mwananchi. So najua tutafanya kazi karibu na CEC wa culture na pia wa tourism na upande wa tourism fund kuhakikisha ya kwamba we are going to have more of this. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Siũngamĩte saa 4:17, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau ĩvo tũminĩa ũvilingi na kũetea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Faith Nthenya. Koma nesa.